Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын ас мылкыд карисьёслэсь кылдытэм тылпу кысонъя дружинаос йыло. Та уже трос адями пыриське. Доброволецъёслы капчиятонъёс но чакламын, кылсярысь, дунтэк страхование. Туннэ 11-тӥ классын дышетскисьёс йылпумъян сочинение гожтӥзы. Эскеронъёс пыр потэмъёс огъякун экзамен сётозы, нош кин басьтоз урод дунъет, сочинениез выльысь гожтоно луозы. Ижкарысь удмурт культурая центр 2020-тӥ арен ӧсъёссэ усьтыны кулэ. Интыяськоз со Короленко нимо ӟуч театрлэн юртаз. Кыӵе юртлэн луонлыкъёсыз, эскерыны вуылӥз ужась группа. Табере ваньзэ радызъя. Россилэн огазеям командаез Олимпи ӵошатсконъёслэсь палэнтэмын. Вуоно арын Кореяын ортчоно 23-тӥ шудонъёсын спортсменъёс Олимпи куншет улсын гинэ нюръяськыны быгатозы. Кинъёс но кӧня адями шедёз командае, тодмо луоз 12-тӥ толсуре. Но берпуметӥ кылзэс асьсэос спортсменъёс мед вералозы вылэм. Тани туж тросэз верало, что тон патриот или не патриот. Вань адями, кин улэ аслаз странаын, со патриот. И юано ӧвӧл сое. Со вордӥськемын татын, со кӧня тренироваться кариськиз ини. И мон малпасько, мон луысал ке соос интыын, мон мынысал. И мон но малпасько, соос асьсэз мед выбрать карозы. Ватсалом на, Удмуртиысь 12 спортсменъёслэн Олимпиадае шедьыны луонлыксы вань. Со биатлонистъёс Александр Поварницын, Ульяна Кайшева, куасэн бызьылӥсьёс Константин Главатских, Дмитрий Япаров, Лилия Васильева но Максим Вылегжанин. Списокын кык фигуристкаос: Алина Загитова но Елизавета Туктамышева. Но ваньзы соос чурыт быръёнъёс пыр ортчыны кулэ на. Сарапул пала нуись тракт вӧзын интыяськем жуг-жаг куян полигонэз быдтон ужъёслэн нырысетӥ люкетсы йылпумъяськиз. Туннэ со сярысь ивортӥз Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин. Полигонын ужъёс кутскизы туэ гужем, али но татын нуналлы быдэ трос техника. Жуг-жагез мукет полигонэ нулло, нош татчы горд сюй ворто. Объект «Чистая страна» йӧскалык ӵектосэ пыриз. Соя Удмуртия федерал бюджетысь 110 миллион манет басьтӥз. Со вӧзы уксё ватсаськиз на элькун бюджетысь. Ваньмыз ужъёс йылпумъяськыны кулэ вуоно арын. Нош 2019-тӥ арын татчы писпуос мерттыны чаклало. Но собере но инкуазез утисьёс та интыез эскерыса возёзы. Удмуртиын ас мылкыд карисьёслэсь кылдытэм тылпу кысонъя дружинаос йыло. Туннэ та уже трос адями пыриське. Доброволецъёслы куд-ог капчиятонъёс но чакламын. Кылсярысь, дунтэк страхование. Дружинаослэн удыссы сярысь таяз возьматонамы. Завьялысь тылпу кысонъя частьын дышетскон мынэ. Сирена бере котькуд пожарной минута куспын дӥсяськыны но сюрес вылэ потыны дась луыны кулэ. Алексей Норин — волонтёр. Со зэмос тылпу кысӥсьёс сьӧры уг вуттӥськы на, но трослы бере уг кыльы. Алексей куинь ар ӵоже ини тылпу кысонъя частьысь пожарнойёслы юрттӥське. Мон сое тодӥсько ни кемалась, кызьы лыктӥз со ми доры. Моныным ӵош, конечно, ӧз на пока ветлы, но ветлэмез вань, тодэ, кытчы ветлыны, ма карыны, дышетэмын адями. Ужамез потэ, мылкыдыз вань. Ӵош тренироваться кариськом, дӥсяськиськом, мараськом, ваньзэ нормативъёсты повторятьтӥськом. Милемын ӵош одӥг кадь лэсьтэ тыршись пияш. Алексей Норин кадь мылокыдо волонтёръёс, ас мылкыд каремзыя пожарнойёслы юрттӥськисьёс шаерамы 8000 пала. Добровольной дружинаос сярысь пуктэт 2011-тӥ арын юнматэмын. Али элькунамы 240 пала командаос ужало. Кышкасьтэм, юрттыны мылкыдо луэмзы, ӟеч тыршемзы понна соослы юрттэтъёс но чакламын. Соослэн вань льготаоссы, кудъёссэ асьме элькунын кутэмын правительствоен, Государственной Советэн. И кызьы куре али асьмелэн главамы Александр Владимирович Бречалов, шуэ, туж бадӟым ужпум нуыны кулэ общественникъёсын, кудъёсыз юрттозы асьмелы профилактика ужез нуыны. Нош тылпуэн нюръяськон удысын горд атассэз алон уж валтӥсез луэ. Со пумысен ӟеч уж нуо волонтёръёслэн клубъёссы. Туэ соос 1000 пала пӧртэм ужрадъёс ортчытъязы. Со агитбригадаослэн возьматонъёссы, спортъя, крезьгуръя конкурсъёс, памяткаосты люколон, выставкаос, экскурсиос радъян. Нош зэмос уж сярысь верано ке, добровольной дружинаос ас понназы 33 пожарез кысӥзы, 30 пала адямиез утизы. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун министръёслэсь кабинетсэс радъян азьланьтӥське. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясе юнматэмын Игорь Титов. Ужаны со ӵуказе нуналысен кутскоз. Та сярысь гожтэмын Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтазы. Туннэ нуналозь министрлэн воштӥсез луыса ужаз Андрей Воздвиженский. Игорь Титов та дырозь обороная министерстволэн подмосковный санаториеныз кивалтӥз. Эмслужбаысь полковник. Вордӥськемын 1962-тӥ арын Кизнер ёросысь Айдуан Чапья гуртын. Кылем арын ортчем гурт удысъя Россия лыдъян-гожъян ужлы нырысь-валысь йылпумъянъёс лэсьтэмын. Туннэ гурт улон но солэн ваньбурез сярысь лыдпусъёс пыр вераны луэ гырем-кизем бусыослэсь быдӟалазэс, пудолэсь, техникалэсь, гурт удысын ужасьёслэсь лыдзэс. Берлоез лыдъян-гожъян радъямын вал 2006-тӥ арын. Удмуртстатлэн кивалтӥсезлэн Евгений Даниловлэн верамезъя, та дырлы вуттэм лыдпусъёсысь тужгес шӧдскымон воштӥськонъёс адӟисько куиньаръёсъя: музъемез уже кутонъя, пудолэн но гурт удысын тыршисьёслэн лыдзыя. Вань та ӧръёсъя лыдпусъёс трослы ичиязы. Гурт удысын тыршисьёслэн лыдзы 61 сюрс ке вал, 32 сюрс кылиз. Кык но ӝыны поллы синӥзы гурт возёсъёс, нош гыроно-кизёно муос йылӥзы. Статистика озьы ик шараяз куд-ог муниципал кылдытэтъёслэсь чылкыттэм ужамзэс, гыроно-кизёно музъемъёссы сярысь трослы йылтыса лыдпусъёссэс пуктылэмзэс. Туннэ быдэс кунысь 11-тӥ классын дышетскисьёс йылпумъян сочинение гожтӥзы. Эскеронъёс пыр потэмъёс огъя кун экзамен сётозы, нош кин басьтоз урод дунъет, сочинениез выльысь гожтоно луоз. Пичи Пурга ёросысь Эдэй гуртын школазэс туэ куать пиналъёс йылпумъяло. Берпуметӥ дышетскон толэзьёсы огъя кун экзаменъёслы дасяськонлы нимысьтыз саклык. Вылаз ик ватсаса сочинение гожтоно. Малпанъёсты кагаз вылэ гожтыны быгатонлыкез эскеро. Уж сокем секыт ӧвӧл ке но, пиналъёс сюлмасько. Со туж ответственный момент. Ми али басьтомы допуск экзаменлы. Со туж али важный этап улонамы. Кышкасько туж, этот, переживаниос копак вань. А вдруг уг быгаты гожтыны? Умой ке но дышетскисько всё равно. Котькуд адями курда солэсь. Дышетӥсьёс валало тулкымъяськон мылкыдзэс, асьсэос но пиналъёссы понна сюлмасько. Сочинение-изложение гожтонлэсь пайдалыксэ но валало. Нырысь ик котькуд эскерон — со тодон-валан сётон, быгатонлыкъёсты волятон. Темалэсь медаз кошке нылпиос и аргументъёс веран, гожтыны мед быгатозы. Литература подходящий, темалы тупась аргументъёс бырйыны мед быгатозы. Нылпилэсь быгатонлыкъёссэ чакланы, малы ке шуоно, та аръёсы нылпиосмы асьмелэн вераськыны гинэ но рос-прос уг быгато ни удмурт, ни ӟуч кылын. Соослы ведь улонын ваньмыз со кулэ луоз. Кылэз волятон тужгес устоез амал, со вашкала ке но уг вужмы, тросгес лыдӟиськыны кулэ. Эдэй гурт школаын та пумысен шугъяськонъёс ӧвӧл, шуо. Книгаен егитъёс эшъясько. Кыӵе ӧнерен улонзэс герӟалозы, тросэз тодо ни, пусъё дышетӥсьёс. Кылсярысь, туэ нырысьсэ тросэз биологиен экзамен сётыны мылкыд каризы. Пиналъёсмы быръизы ини экзаменъёс, кыӵе сдать-тозы шуыса. Примерно уже соиз, потому что элективъёс мыно ини с начала учебного года, соиз шумпоттытэ, что валалогес уже пиналъёс, кытчы туэ мынны. Мон малпасько, озьы соегес быръё ини соос предмет, кытчы сюрес азьлань мынозы шуыса. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь удмурт культурая центр 2020-тӥ арын ӧсъёссэ усьтыны кулэ. Интыяськоз со Короленко нимо ӟуч театрлэн азьвыл юртаз. Кыӵе луонлыкъёсыз юртлэн, эскерыны вуылӥз ужась группа. Короленко нимо театрлэн азьвыл юртэз та вакытэ воксё лултэм шуыны уг луы. Татын интыяськемын «Айкай» театр но йӧскалык лыдӟиськоннилэн ёзэсэз. Юртлэн ог люкетэз али уг шунтӥськы, ӟуч театрлэн бервылыз куштӥськем интылы укша. Али асьмелэн ужпуммы сыӵе: шедьтыны та зданиез учкыса, тодӥськом, что вань основательный сыӵе бордоръёс ведь, кудъёсыз уг яра йӧтылыны, а вань кудзэ тупатъяны луэ на. И вот примерно всё равно асьмелэн ог мылкыдэ вуыны кулэ, кытынгес, маргес радъямын луоз, кытын творческой зонаос, кытын ужан интыос кулэ луоно ведь. Та пичи висъет бордысен «Айкай» театрлэн татын улон-вылонэз кутскиз. Коллектив будэ, соин инты пумысен шуг-секытъёс пумиськыло. Удмурт культурая центр кылдэмен артистъёс паськыт азинскон сюресъёс усьтӥськозы шуыса оско. Милемлы кемалась кулэ вал сцена, со сцена вылын кыӵе ке но лэсьтыны постановкаос, мургес, шуом-а, мар-а, постановкаос лэсьтыны. Соин ик милемлы со туж кулэ вал, ми туж шумпотӥськом, тӥни та тани югдур азинлыкез потэ ни шуыса. Удмурт культурая центрез кылдытонлы ичи дыр сётэмын. Соин ик матысь дыре кивалтӥсьёс выльысен ӝӧк сьӧры пуксьыса кенешыны кулэ луозы. Юртлэн луонлыкъёсызъя вань дэмланъёсты но ӵектонъёсты кыл кутӥсь ӧнерчиосты сётозы. Нырысь ик концепциез юнматыны кулэ, сое возьматыны кулэ асьмелэн главамылы, со мед эскероз, солы валэктыны пыр-поч. Собере ини лэсьтоно техническое задание, со техническое задание уж кутскоз ни проектно-сметной документация лэсьтыны. Улосвыл тӧро элькунысь лэсьтӥськонъя министерстволы удмурт культурая центр тупатонъя проектэз южтолэзёзь лэсьтыны куриз. Собере юртэз выльдонъя ужъёс борды басьтӥськозы. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын финн-угор егитъёслэн эскерон-утчанъя нырысетӥ экспедицизы ужзэ мытӥз. Пӧртэм улосъёсысь мер азьветлӥсьёс, тодосчиос, блогеръёс Удмурт Элькунэн, калыкен тодматскыны вуизы. Кык нунал ӵоже соос уйпал ёросъёслэн аспӧртэмлыкъёсынызы тодматскизы ни. Туннэ егитъёслэн экспедицизы Ижкарын ужаз. Аспӧртэмлыкъёсты котыръян вискын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчытӥзы. Элькунысь азьветлӥсьёсын тодматскыны но ужрадэн герӟаськем юанъёсты сэрттыны. Ӵуказе экспедиция ужзэ азьланьтоз Дэри, Сарапул но Пичи Пурга ёросъёсын. Йылпумъянъёс огазеямын но котькуд мылкыд карисьлы возьматэмын луозы. Интернетын али туж трос ми статьяос гожъяськом ини, то есть котькуд нунал одӥг мурт гожтэ кыӵе ке но статья. Мар ке но, сейчас милемлы сёто тема, ми гожтӥськом со статьяез. И пумаз луоз поттэмын яке брошюра, яке со луоз ваньмыз интернетын люкам материал. Туннэ Глазовын лулсэр но йырсазь тазалыкез эскерон но эмъян ужпумъёсъя улосвыл куспо конференция ужаны кутскиз. Сӥземын эм удысысь тодмо тодосчилы Владимир Бехтеревлы. Туэ вордскемез дырысен 160 ар тырмиз. Пинал дыръяз кӧня ке арзэ Владимир Бехтерев Глазовын улӥз. Тодмо луиз ӵапак лулсэр но йырсазь тазалыкез эскерон но эмъян уженыз, та удысъёсты азинтэменыз. Конференция кык нуналлы чакламын. Владимир Бехтеревлэсь ужъёссэ тодазы ваёзы, та эм удысъя выль шедьтонъёсын тодматскозы, тужгес лэчыт ужпумъёсты пусъёзы. Со эскере вал зависимостен туж трос ужаз, удмуртъёслэн сыӵе висёнзы вань. 1880-тӥ арын, куке со гожъяз со исторический очерксэ удмуртъёс сярысь, соку со тоже та ужпумез ӝутӥз. Соин ик та нуналэ но ми ӝутӥськом та ужпумез. Нош гуртъёсын но каръёсын пумен Выль ар шӧм пыӵаны кутске ини. Ижын, кылсярысь, котырес Выль арлы дасянъя конкурс ялэмын. Со тямыс номинациосъя радъяське. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс вите 20-тӥ толсурозь. Вазиськоно Ижкар администрацие. Тодады вайтом, Ижкарын арлы быдэ таӵе конкурс радъяськылэ. Отчы пырисько карысь предприятиос но организациос. Вожвылъяськон улсын урамъёс шӧдскымон чебергес луо, вузкаронниос, ужъюртъёс но мукет учреждениос праздник тылъёсын ворекъяны кутско. Ульчаосын йӧгородокъёс, скульптураос кылдыло. Карлы Выль ар шӧм пыӵа, ваньмыз праздник мылкыдын улыны кутске. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.